ভাই তিনি 26/2/2024 তিনি hayo punghaidrok kisisa sini lukurokno kok sanani bagai nong besango ma phaika karon jongnia 25 tarik 25/2/2024 sini borong monanjak patal konyani kokno kebangma जों media ni bising tuje nukha actually abo kokrokno sanan butam dene lasina sinsa haima tongo hebana yogi kisama sanai patal konyani kokno जों tabuk sawoi saratir prane jata tipra sarata abono jotona mane mom sogoi unok ma hai unok lai joli lai to hang okokno sanam chung patal kenya chung jesapan sabi au botai pengya nung borok no jesabai ban batai de au peng mai jading ya au tai pengya borok ke sajagai boding ya ja borok sakhi tiluma hai bari to mai ro obon bagai mono tui chung aso focus ta top sidi totally chung ang job to chini media rokno bangobon koinyamu chungo ba chung jara je YouTube channel ni bising tui rei to nai nok no bangobon kokno sanamu chungo bini na tui borno tension khayai chung osai ham bokhro nos tanglai chuk ge abo kono lab kori bokhro nos tanglai obon bagai kobangma chung reaction nukha nongbono jesapana sadi botai abo rengnai jadba phorongjat rengnai jadnya bini tongmono hai abo bini tongmono hai kono mote bo buibai hai bono hamia sawoi sil sawoi kono mote buibai kisamisa dakar jaba ba kisamisa buibai butok ja khaijak mano o buja khangkai o dakar jaba hanen pinen khaijak khangkai abro borok case nai case duoi borok no tai hoirani khina erpore ke boje party o khlai tomo o party o bo jaga mannan boto jaga mannan bagai se khlai dong bin bo siu bo khoroksa sik din dopane bagai kok sanai dopana hamjak nai bin thin jotesto dopane bagai kok ham to phiaba tong thai kri hingkai jaga kri hingkai borok tai tamong na ba ngi ma phonogo jaga mana nango ongna nango oboni bagai ang hunnai mani bo patal kenya sia onek siu sitetei ngnai rokno kono khaimia sitetei sing tongle boto oboni bagai nang tini o media ni bising tai sarati bolen jota tipra sarokno bono tai asok chung gulok lai lap krikha joto rumudi tai manamnai jote khre tai manamnai sikranai he sagor sarnai bini tei chung sogoi lap kre bin bo jeso sai tong thang boto sao damro babono boto hanyang tong bin kun sajang chikre botai tamung snai ba tamung sna o khnai tong nai ro khnai sajjo khai tong nai ro borko bobo khaba yara khnai tong man khna taile tam khini ba hamza ka mannamu so lop chungti prasaba mannamu so mantenya meeting ni ke thang hoge jate khode saman khanawi puna musu yata tabe khanai ma tongma sabla bo musu yata tabe na khanane ra khanai ma tongma se 12 chukna bono bui chajagi tong khana khanai sajagi ya tongna ro sajagi ya saiman so obon bagai bobo musu yata tin bobo ma samane bo khana me ara se son sai to mane churu jaga mana bagai suri bobai hai sajago bobai has sajago tai tamu khaisinai ang obon bagai ni koi nai pai thago bui jesapana hnung tongthang buni sitara khakulu boba chini khera khna khumba ni ka kok thai to no bui jesapana hnung tongthang buni dok no bor mani da to mani do product data hunda to tamo ni to sungti prachang le chini raga sangla mani le jo oboba bo honma bo buni solok dawi honma se bo sagi pari gorja bagra ne bo se hunku bulasa sin bagra hai sin hai
जों साफ्रो राजानि tong radani samu sung sapra sekam kesia bos bisi khlai rajan mage posa khego blasa rajana phalai malisna nai rajana edisio bini bonono sip chongai edisi masal ngai ramai dimanti sei malis nai saba boy adaba bini thine ok kaida tongo boma haike borokno oko khaye sawai malisna nai bin thina ba tongo bo abono sudu use simisa khane ulo tamung saimia bini rajana ti judi aba haike ke bini opposition pha phai ba phara phai kemo no haya abon bagai ang sawo satan jesapon sai tong sudeng takhna baidi kebo takhna baidi tong tong bin bo media ro ta sungdi bo je sana tang sai tong jang na tangai tong thang edisio jot to ni sai tam chane chang je o chini captain dathi edisio bono chang kunu butu me kunu te bono chang jaga re ya ko tam last edition haimia sawai bo mili tho tao tu bi man bo bo tong tam manai captain dathi tam tu bi manai habana captain dathi ni bidi je tu ne ro borse sina no bo ta sina bo haimia sa hai saja bo no bono jesman chari je borok menamo jesman tan borok menam tok tok menamo si tong tes dengar ekher ngkan tai menam nai ta tam sana sangam no bondo khidi ang tini yang jur so sini oti prani tipra sarak na bono tu kuno ke kunta saside sin media robot bini kokno fokus tak khidi ta nang saje nang fokus tak khidi media robot fokus tak khidi bin kokno bono boy jesman sai tong thang borno tai mat ge mia bini pala bo uin tong nai bin tomung joton sema bin tomung sa pala kare nga bibor pala khitai botai sai na bin tomung sa hai bin tomung na hai abone bono nang sai lap kare mathang de angobon boy yam jo khel jeng ora bini darate tirpura mungsa hamna kare ang sawa bini darate tirpura ne tipra sara mungsapana manna bo krai mungsapana bini tini serengjak nai bo krai bono puila bujotana kaham ne ko kam sawai bisas khai tamane last borok mon dukar bani jot borok ne khawano mujotongo tamo khlai abo sara tirpura jot tipra sar mon khaw jotona to ara sansai sabai sanan maiya obone bagai obonati malis nai tongo seng maharashtra hamya sawai sini buba grana hamya sawai sara tirani tripura sana jottan khaw duku phnangai BJP ni thani bo malis nawai kaisa asuk thai nana nai to manse on boy tutani bondo khaidi obnata sadi bin boje sapana ngai tong thang boni kokno khunjuta kande prosata khaidi bin boje span sai tong thang kobor mane pagol na ki na bole ni sing kogo kaisa to kobor sasinai na abai sai tong nai na amno khunjuta khaidi nang bono judi khalainya thakangkhe o jeng kogo kaisa kari daba cerada bo thing haduli masa ma hai nang ara harpe khni saiman to aro manam ni saiman to nang ara judi thakangkhe ni abo harpe nang mai sitaranai ke uyak tar de jotona nang koyo sutna hambai khulumai asa sar sengje mia bini kogrok samanana khana kaje फाइना जे 28 तारिया हाथाय कतरा हांगाय स्ट्राइक अंगने थाइन तंग के जे बमिया जों नुखा जे लुकरंना ब अरता थांदे हनाय के नों लाबोनाते तामरो साना आं तुननो सुगंबारे न खवा साइड पागल की ना बोले पाला करे ताम साया तंगनाय बजेसन सानाय ता tipra sarangna bo aptiro sai tong phana bo tipra sandra ab mana ba bin bo kok bi te tong na ba kemo tong ya nang jesapan patal kinya sai tong de patal kinya kok bi bui cholia patal kinya tine mungsapan manjang nai pure sijak nai bo sai manjang kada puilan sai ka bo bin bo sanai na bin kok bai kemo nai nai di ten bo ani kok bisas khai di nai di sini buba gra judi nang ada lawa hanggar stek tong ke bini logi nai di angkok koto sek
28 tarik sing boba kerasuk asung 27 tarik na simun a borok nai ne ba patal kinan kok da buina ngen ngaro proof phaidi no media ro jaga no proof phaidi je patal kinan kok da da sabuni kok na ang sama da na patal kinan kok da na boba ran kok da na boibo karena asai phara phaina phaya nang nai ne dita aro tang di plek hijone kre boje sapana sai tang tha abo bini tomuna hai angabo na sawa nang bono jesun khade bini tomuna hai abo bini cover sulok hai ki tongmane abo bini tomung hai bo abo sanaina bini cover te uphaya bo tongla nai ne di tirpura hawa boba gara jodi hanga raste tongthoma ke onoson jodi tongthoma nei pore ungha ke tirpura na obostha tamong na nai ne di abo besia tai sal nai ni pore na tamong tirpura ni situation abo nai di jengtai bagi kongko boba gara jodi asuk hangke bumakra judi saya nih ono sono judi asuk angkat tirpura ni परिस्थिति tamang abo amo saimnya public jot to borok si tamang khaine tamang na abo chung tawo saimnya tirpura ni परिस्थिति chen chung i thana obani bisa so